Mi é di Ilha di Santiagu. Dja faze ténpu ki N kria falaba isu. N kre sinplismenti dizabafa stória ki kontise ku mi i ki ti oji ta inkomoda-m. Na 2011, nha kunpanheru viaja pa Purtugal. Na altura, N faze di tudu pa djuda-l konsigi vistu, ki ka foi fásil. Mi ku el nu ten 3 fidju djuntu i sénpri e kria viajaba. Sima e ta flaba ma dipôs ki e poi pé na Purtugal ma nos vida ta muda. Realmenti, muda mé. Dôs anu dipôs ki e txiga, e manda dinheru pa da spidienti pa un di nos fidju viaja. Na kel dôs primeru anu, sénpri e mante bon relason i e ta intxiba mi di iluzon ma nos família ta torna djunta. Sô ki ku ténpu e dexa di txoma-m sima e ta txomaba, mas e kontinua ta manda dinheru pa ajuda na kaza, na skóla di nos fidju. Kuatu anu dipôs ki e bai pa Purtugal, N da kónta ma dja e ranja otu algen i ma es sa ta vive na mésmu kaza i ma es ten fidju. Ami na kel altura nha mundu rabida kabésa pa baxu. Sima ta fladu, kornu é últimu a sabe. N pergunta-l kantu ténpu dja e ten ku es pesoa. N faze-l txeu perguntas ki pa oji e ka da-m resposta. E dexa di da-nu atenson, dinheru ki e ta mandaba fika ka ta ben tudu mês, sonhu di nu volta vive djuntu kumesa ta paga. Oji Deus paga kel nha fidju ki e manda buska, ki ta manda dinheru pa kubri nos dispeza. Ami ati oji N ka sabe modi N ta supera es dor. Ali oji nos fidju tudu kresidu, N ka sabe modi N ta fla-s di ses pai. É modi pessoal, mo ki nhos sta? Dja nhos sabe ma nhos é sempri ben-vindu a es prugrama Dizabafu. Sima nhos odja, oji un novu relatu ki nu inkontra na internet ki nu traze li, un stória di un mudjer ka ki foi relatadu li, el ki ta fla ma si maridu viaja pa Purtugal i tipu ba ranja otu mudjer i dexa-l pa la. Ta lenbra-m kel múzika ki ta fla, Nha mudjer ba Lisboa, ka skrebe-m i ka manda-m dinheru. Sinku anu ka sinku dia, Suzana ku Suzete fika ta txora. Ah, é un stória ki N ten pa konta nhos. Ok, xa N ka kontinua pa sinon N ta prosesadu pa uh, dizafina múzika di genti. I sobri es stória, kusa ki N ta fla? Epá, uh, alvês nen tudu algen ka ta suporta un relasionamentu a distánsia, ka simé, sima es ómen viaja pa Purtugal i la pasanu tudu kel ténpu, dos anu i tudu kel ténpu, uh, epá, sertamenti e kumesa ta relasiona ku otu pesoa i e ka xinti uh, na kondison di tinha kel firmeza ku kel relason ki dexa na, na Cabo Verde i sa ta odjaba talvez si vida la i ka sa ta serba fásil talvez leba kel mudjer pa ba viveba la na Portugal ka é, é kazus ki ta kontise i txeu mesmu ka apesar di ki ten txeu tanbe ki ta konsigi viaja ka ou mudjer ou maridu ou omi ta konsigi viaja i dipôs ta manda kel se kunpanheru ben uh, ou bai pa, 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 pa la pa ba vive djuntu ka nes kazu ka ka kontise ki nu ta lamenta i pa faz mudjer pa supera i para kontinuidadi se vida relasiona ku otu pessoa tanbe kria se novu stória pamodi uh, ku es omi ki dexa-l ki bai pa Portugal dja nu odja ma ka ten volta ka i nhos kuze ki nhos atxa sobri isu nhos konxe algen ki pasa pa isu nhos pasa pa isu mo ki nhos ta lidaba ku es situason dexa na komentáriu.